In ka gen nop a bang om hiam cih leh, i kim i pam ah tun kei in ah February 18, February kha in ah Sente uniform silh galkap tangial pen uniform silh lo security na Kawlgam ah maw, amau i interest, amau i sipuai, amau i van le nate kem ding a lut tangial. Tua pen bang hang hiam cih leh, lam khat pan a baih in gen leng Min Aung Hlaing in ah Sente mai et nuam masa lo hi ta leh, a nunung ciang pen a deih loh penpen mah, a inn tual ah Sente mah a tunga kente nan, tainta teng a panpihpih Sente mah hi, Tangte khong, Kokangte khong, thau hoih nono a pia Sente mah hi a cihcih kawm mah vua. A tawpna tai nading om tuan lo, Russia le Sen bek mai cianga. Tua teng tua tun Sente, hi Kyaukphyu le Kunming kikal a kizopna, sipuai kizopna khempeuh amau pen suak taktak a maw, uniform silh lo sa galkapte lut cih khong. Tua lo a dang khat a i ngaihsut ding pen, tu dong a awngmin nai lo Kaladan project pen i theihsa hi na, North East a kici India pen landlock ci a i gengen hi na, landlock cih cianga tuipi tawh kizom kha lo cihna hi na. North East landlock tuipi tawh kizom kha lo gamah million 45 om in tua lakah million 31 pen Assam te hi in, hih Assam te en ding hi leng a biakna uh pen a langkhat dek Muslim hi na, a langkhat tang dek Hindu hi cih bang hi na. Tua lo gen a Nagaland hi leh Christian hi na, Mizoram hi leh Christian hi na, Meghalaya maw bang maw hia, Shillong kim zong Christian gige, state thum bang Christian hi na, amau pen minority hong suak in. Cinopna North East pen diverse ethnic cia a kiciamteh pen 200 bang a pha hi in. Tua sungah Assam Rifle khutnuai a om hi na, tuate i sipuai khempeuh a lametna pi uh pen tuipi tawh kizopna nei lo lo mahmah uh hi na, hun beisa ciangciang pen Chittagong Bangladesh Chittagong khawng a, a kizom kei uh hi na, tua zong pen Dhaka khawng va tuak suk kei na, hua Sikkim lam khawng va pai kei na, Highway 270 ci khawng va tawn khau ahih cianga tua pen sipuai ding economic a hoih lo ahih cianga tua hanga tun a Sittwe le Sittwe ah, Kyauktaw ah, Paletwa ah, Zorinpui ah, Aizawl ah nasa taka tua a bawl uh. Tua huhau in Mizoram in ahi zong Chin Pyine bang pen North East ah lut ek leng cihna dang ciang ngaihsun uh. Tua banah Meitei ten zong MLS kici hiam aw, MLA zaw hiam aw, Meitei ten zong 60 bang a neihna sung uah a huampi a super majority, 40, lawh 39, 40 bang pen Meitei ahihna tawh kizui in ah Meitei Manipur nuai-ah Kali Kabaw khawng a la nuam uh hi ve. Tua hi ciah buaina a om ciang pen i nam pen i hun a kul veve. Nam buai om lo hi, tawlanzi hi a cici honkhat ten tun bil a puak nai tam? Nam buai kei na ci uh leh, Kali Kabaw Zogam hi i cihcih laitakin Meitei ten ko a hi ci nuam zel. Chin Pyine pen Zogam hi i cih nopnop laitakin North East te sipuai vei man maw, a tuamtuam hang maw thei khang. Bangladesh te khawng in Arakan te khawng zahtak peh kei pian ta in, North East in zong pen Sen zahtakna tawh Arakan khawng peuh zahtak pian hauhau kei ta cih khawng. Tua teng i ngaihsut ding tuni a, i ngaihsut ding lakah zong pa dingin ngaihsun ing in. In ka gen nop tua pen thukong hong dan hi in cin. Tuate pawl zong i lungngaih ding, tua dan i ngaihsut teh tua hi leh ei nam neute pen self defense, India kam in hi leh private defense kici na. Hi, US khawng hi leh tamzaw state tuamtuam ah stand your own ground kici maw. Na dinna khe kipa din kul. Bang hang hiam cih leh ei Zomite pen ei nek ding, ei nek tang khawng itna thukhual lo dan khat ah i veng i pamte kipia kha pahpah in maw. Tua pen i sin kik kul ta in ah, i mun i mual pen i kep a kul lua. Pawlkhat in ah Australia khawng pan in ah ka lawm ka it mahmah ka siate ci khawng zong ka mal uh ka zang ngei pen Zomite mun le mual khawng tawh buai dihdih ci-in. Tua bel ken bel a sang zo lo maw. Mun le mual tawh buai na cih leh na inn mun na lo gam pen sum kipia het lo in ah na galte tengsak leteh, tua ciang nang pen lamgei ah va lut phot leteh tua mun ciang mun le mual tawh buai pen a mihing i nungsang a kibuai ding mah. Gentehna-in sanggam u le naute khawng si in ah phamawh kei a ci khawng na om khak uh leh na zi na ta ding in ah a tan ding kituat leteh a nat dan. Tua pen galte in ah i kim i pam ah siah tung siah phei hong kai cih pen Zomite a dingin bilpuak huai sam hi lo hiam cih. A video tawh zong hong lak nuam kaih ciangin ah hong mang khat ning in ah, 22 ni, March kha 25 ni hi in ah Zogam thuthang ah CNF group te Nazang khua lei ah tunin mawtaw nih le cycle thum gamvak dingin ah paisuk in ah Tuilang khuami Pa Khup gankhawina ah pai uh hi. Gankhawina ah keel, ak, ngasa, bawng, vok, vatawt kikhawi in nupa innkuan thum a lo ngakin om uh hi. CNF group ten vok luang sagih le ak luang 20 va kaplupsak uh a, lo ngakte hawlkhia uh hi. Lo ngakte zong a khua uah ciah loin lo ngakte panin thu kiza hi. Ciah lo hi maw, lo ngakte tung pan thu kiza hi. Tonzang ah tu laitakin ah CNF PDA group thum kipawlin om uh a, Tonzang khua sungah CNF group te mimal 400 val omin, mualtungah mimal 15 omin, a nuai lamah mimal 170 val om uh a, khua sungah mimal 300 val om uh hi. Mipi tungah thuzaksakna Zogam ah om thautawi kipawlna ten tu kha bei Tonzang miuh gam sunga om te kap ding khensatna nei ta a, ahih manin a hun zui-in mipi tungah zaksakna kong nei uh hi. Tonzang miuh a om Zoten nopsa mahmah uh a, Tedim miten thuak lah mahmah uh hi. A beisa in i gen mah banga CNF group te Tonzang le Tungtuang khua sungah inn khat ciangin KS 30,000 ta dong uh a, pawlpi biakinn khat ciang teng 5 ta dong uh hi. Zogam a om Zomi thautawi galkap khempeuh zahtakna kong pia uh hi. Mite Zogam Zomi galkapte thungetna tawh panpih ciat ni. Ci hi in ah tua news pen den tu sun a ka muh hi in ah, a piang takpi thu a video khong zong om ahih manin ah, tua video teng tawh kong lah nop manin ah tua a lai teng a news teng ong sim hi. Online panin zong no zong mu tek ding hi uh teh cih tuni a kei kong kihelna tua teng ci ni. Tu teng ka ngaihsutna ci ni in ah, Zomite bang hang a maw taw, i kim i pam nisuahna lam a om Zomite hi ta leh, nitumna lam a om Zomite hi ta leh, i kim i pam pan a bang hang a hih zahtak a hong kibawlsia hiam cih pen ka ngaihsut ciangin ah, i kibatpih mahmah ka phawk khat om in ah, Israel-te maw. Israel-te zong pen amau Lebanon lam pan ahi zongin ah, tua ciang a Gaza lam pan ahi zong maw taw, ci bangin ah Houthi-te kiang pan ahi ci bangin ah, a gal hau mahmah ve tak a nung a mai panin a om kei. Ahi hangin ah maw taw, amau pen Pasian in ompih in ah, tawm ta sei leu maw te, hanciam takin ah, ahi manin ah gal lel ngei tuan lo. Zomite zong maw te, Chin State sung ahi zongin ah, Manipur sung ahi zongin ah, nam tuamtuam lak panin a gen ta tun Chin State bangah Zomi pen a Chin tawh kibang hi maw taw. Ci dan a ahi ci om, a om khawm zau hi in ah. Manipur ah zong, vekpi a mi hong theihna Kuki khawng hi mang lel maw te. Tua ciang tua dan thu buainate hong pian ciangin a ken a hoih lamin bang dan a la ka hiam cih leh, Kawlpau tawh kigen media-te zongin ah, ei tawh kinai pen Mizo pau tawh kigen media-te zongin ah, tua ciangin ah India gam bup maw taw, media lian pipite in ah pen, aw, Chin le Zomi pen kibang kei mawk ei, Zomi pen a taktak a tuam hi mawk ei cih khat leh, Kuki le Zomi zong a kibang hiat na hiat kei mawk ei, Manipur a teng Zo Kuki cih cihte pen na hi kei mawk in ah, Zomi ne mawk i cia, Zomi pen leitung in ah hong theih nading maw taw, a tuam vivel a hong kaikhia hi cih maw te. A tuam vivel in ah mualtung khat ah maw taw, Pasian in ah hong lamto ngiat a, a tua thei ngei tu tunga i tuah thute hangin ah bang hiam cih leh, India gam news hi Manglai tawh kiatte zongin ah news te bang ngai ding, a TV pan ahi zongin ah, Tedim sapa zong en dih leng pen a Zomi mah kici setset ta e maw. Tua hi kei le pen a beisa hun a pen a Kuki lulu a bang lulu hi kei mawk in ah kitelmun mel om lo ve. Tua ciang tu tunga thupiang Kawlgam vai zong in ah, Lamka lam buaina vai zong in ah tua dan a buaina hong om ciangin ah, Zomi pen a dangte tawh kibang ngen lo mate, amah le amah ding ngiat minam khat hi cih pen recognize nasia taka i ngahna hi ci na mate, ken tu tunga i buainate pen a hoih lamin a tua danin na lai ngei. A masa in ah, Pu Lalduhoma in ah bang hang in ah AA te galbawl lo ding ci napi in CC te in a zuih lohna hangin bang hang tua ci koih ziau hiam? In amau project khawng kinawngkaisak loh ding utna maw cih tua dotna masa hi in ah, tua masa pen Pu Khat Thang panpan leng maw? En. Dotna om ahih ciang dawn loh phamawh cih dan khat tawh kibang pian in. Ahi zongin ah AA te pen langbawl lo ding cih pen amah India kumpi i nasem khat suak maw, kai cia maw, ahi, Mizo makaipipa zong ci ni maw. India kumpi a dinga na a sep kul ahih ciang India te i met nading tawh kisai pen a Mizo state pen a tawn ding, amah tavuan a kipia hi maw, kai cia tua bel a cih loh phamawh ding dinmun khat suak ve maw, AA te pen langbawl lo ding cih pen a cih ding mah e. A cih kei zenzen le amah pen India kumpi in zong muanhuai sa lo zel ding ahih ciang maw. Tua ciang, ahi, CC te in ah AA le CC a thu a a kilangbawl suak ahih ciang maw, a kigal suak ve. Tua pen CC te tungah bang hang a bangmah pressure pia lo hiam cih zong lah, a CC te ci leng zong lah a tuate mah zang nuam zel ci ni maw, Kawlgam a ding cih bang dan ahih ciang amah a dinga pen khat la tem khat la pai suak ve maw. A thu in bel a it in a minam lungsim khat tawh bel ahi a CC lamte a si le sa vai in a deihsak zaw it zaw ven cin ahi zongin ah a project India le hi Kawlgam i kizopna ci ding maw, Zakhai lam tawn a a neih ding uh sipuai i hamphatna khempeuh pen AA te tawh kiho kul ding dinmun khat a, a Chini tung ci ni maw. A Kawlgam kumpi lian sanga gentehna SAC bang a hat kei hi le bel AA te zong a kammal sunga hel lo kha ding ahi ve maw. SAC mah hel mai ding cih bang dan hi. En ahi ding khat mah a pau hi lel in a, lamdang lo lo cih dan khatin ngaihsun mai ngei. Lungdam ei. Lungdam ei Pu Khat Thang, tua nung gen mah le AA te bang nunga i UN Secretary, General Secretary pa Bangladesh pai in a, tua Bangladesh a pai in a AA te tawh zong kiho lo phamawh ding ci khat gen kiho za kha mah kai ve, veve a maw. Hi a, Pu Lalduhoma bek hi lo ci mai ni maw. Nang gen tua kong gen, nang gen ka phawk kha zal khat om mah ei tua zong maw. En, lungdam mahmah ei Pu Khat Thang. En a banah, Sia Kim Pu, nang zong dingin a neng khat pawlkhat hong gen khin cin mah tawh. En neng khat na behlap nop om diam? Kizom thei dingin a. A dotna pan ka pial lo nadingin nong huh kik thei diam? Ai ve, Pu Lalduhoma in a bang hangin AA te galbawl lo ding ci napi in CC te in a zuih lohna hang in bang hang tua ci koih ziau hiam? Amau project a kinawngkaisak ding khawng a deih lohna hang maw cihte pawl maw? Masa na tua kong dawn gawp ma, Pu Lalduhoma tawh Army General retired taina Doctor Chauhan a kici Assam Rifle galkap 60,000 valte i General Director pa a kilawm tau in a, amau pen ei khempeuh pen Zomi ci ngiat. Bang hang hiam cih leh Kuki pen Bengali te kammal pan hong pai ciang a, Kuki pen India te kammal hi lo, Bengal te kammal ahih ciang a, Assam lam te kammal ahih ciang a, amau pen tua Kuki cih kammal zang hi lo. Ei buppi Mizo ahi zong Zomi ci ngiat. Pu Lalduhoma in zong tua ci. Ahi hang a piahtana khat ah pen Pu Lal Duhoma in Chin State a et cianga Eastern Command pen deihza muantak sa lo, hong simmawh bel hi lo. Deihza muantak sa lo, kei muhna hi maw. Tua et cianga pen CC mah nasia pian pen tua nam khat. Tua lo dang khat pan hileh CC nuai-ah Lusei cih leh Hualngo ci om inah, a nih vua 14, 13 kim aw zong maw kisia kei hi inah, Lusei le Hualngo. Hiah a Hualngo le Lusei lian pen en ding leng, a nih a Duhlian kampau, a nih a Seipui khuasuak namte mah i cianga, amau pen bawng khat zaw deuh, unau veve hi lakah, Zomi veve hi lakah, amau pen Duhlian kampau Zomite bawng khat zaw deuh. Hitaleh i lawmten pen Chinlung Camp a ci ngiat uh inah, nidanga Victory Camp a ci uh pen tuna veka a sai nengnengte uh gentehna, sai a neih, Chinlung Camp a sai a neihte uh bang Chinlung Cafe ci ahi ve ua. In tua idea bang om hiam cihleh, amau pen Zomi i cih leh zong i bupa hi napi na hianga Duhlian base lunggulh uh. Chinlung i cih leh zong i bupa nei pi na hiang Duhlian base lunggulh uh. Tua khat om den inah hih munah CNF lian pen Kawlgam Zosuante adinga representative amau sim uh in, tua i cianga amau lunggulh pen dena i gen Kaladan Project i cihcih dena i gen leitung bup pan, Bombay pan ahi zong, leitung bup pan ahi zong, North East State sipuai khempeuh pen highway a tawn dingin Paletwa pan tembaw tawh, Sittui ah, Sittui pan tembaw pi tawh, tua banga seikan kici a, tembaw khawlnate Paletwa zong kilam khin, Sittui a zong om khin. Ahi hanga a lampi pen siang nai lo, zo nai lo. Contractor te pen bankrupt dihdih phot ta. Bek dom lo, Arkhain la teng khin, 2009 khawng bek pana va teng uh. Tua ciah tua pen ka gen nopna 2009 khawng bek pana tua Paletwa kimah mah om kei ta. Aih cianga ngim napi ah pen Kawlgam in Paletwa le Min Aung Hlaing ci ni, Kawlgam i cih ciang khat kitel khel in, Min Aung Hlaing in Paletwa le Sittui cih khawng, Ceuhtaw cih khawng lapak zo lo ding cih pen Bangladesh le North East in siang taka mu. Tua ciah Bangladesh in ah Arakan tawh pen tai bangzah hiam khat nesat border hi, nesat pen kizawng khawm. Tua Bangladesh nesat a bei cianga hi Chakmate kim kawmkawm teng, Mizoram veve laka Chakmate tentohna tengah nesat. Tua cianga India le Kawlgam nesat pen hi ci banga om aih ciah, tua cianga tua pen tua nesat teng, Bangladesh te nesat teng khempeuh pen Arakan khut nuai a om khin. In Arakan tawh themkhat a nesat to Paletwa teng dihdih mawk aih ciah, tua pen Zorinpui khuasuk tawh khempeuh pen Arakan te uh a khem om suk dimdiam. A hang inah Arakan te tua mun khempeuh om khin ta. Tua ciah tua pen Kaladan Project phit miauh nadinga Arakan pen tihmat piuh kul. A hiang CC in bel Zogam bup tangmi ka hi uh hi a cih nop mah zah khat vua. Tua pen a zawh lian loh hang sang zo sam lo. Tua khat om. In tua pen muhna bel dampi om in cin i gen sam a banga hih North East Project lian ah pen Mizoram in pen a diaka Pu Lalduhoma in pen mun thupi tak len. Tua ciah tua mun thupi tak a letna amah mawhpuak lianpi tak nei. Maw, mawhphul lian tak a nei ve a nia cih khawng hi lo dia maw. Tua ciah tua huhau ah pen amah pen nasep ding lianpi om. Tua pen Chin Pyine ah cinopna Pu Lalduhoma in a gen nop lian bel thei lian tuan khang. A hiang CC aw, na zawh loh veve ding pi uh. Do kangkang nuam dah zo unla, Paletwa ciang amau pia phot mai ve vua, tua le ko North East Project pen lem kha thei ding ing hi a ci zong hi thei, zong hi lo thei. A dang khat a bel nung inah Chinlung Camp ah MP pa zong pai inah referendum bawl inah North East nong join ding uh hiam cih pen kikupna nei uh. Tua takah India te i Congress te zong a khua thei khat tuan khangin a su tuan voli tol pauh lo kici in, kuamah pi in zong minthang lo, popular lo. Tua dan lian mah Meitei in zong tua tawh sut nei in pauh tuan kei uh kici. Cidopna tua bangte pawl pen annexation cina Referendum ai kei le annexation ding in ah, referendum tawh i le Kawlgam lam ah kuamah ut tuan zenzen lo cia kingah lo ding. Annexation hi dihdih ding ci le la India in Kawlgam piahtana om laitak ah amau a buai kawmkal amau zong va lut zo tuan lo. Tua hi in ka et dan, mipi muh dan i kawm teng le ei et dan tungtawn en ding hi leng, bangbang hi leh Mizoram in zong a mai phattuam nading bel nambat khat a koih den hi lel. Chin pyine bupi phattuam nading hi lo. Tua lakah ei Zomite pen a cih ciangah, Zomi cih ciangah ei gen, gospel power zang, Khuptupa gospel power zang i cite ci ni. Tuate bang bel hong kiphawk kha lo dinmun hong suak tua munah. Tua hi ciah ei in tua bang mi phawk loh laitak i mun i mual i it kei leh hun khat ciang kua eima theih lohpi tom khat a thu kawng khawk kihei vanvan thei thu hi na, i hat zek kul cih, ma i pan kul, pan i lak kul cih pen tua pen ken thupi sa ing. En tua gen ni na, ka dawng kha luai kei zong ka vei dan tua dan hi ci khat maw. A masa pen Dr. Sasan lemtuah zo ding hiam? A nihna pen federal democracy ngahpih ding hiam ahi na? Ong, ba dotna masa hi a kigo, a kibang e. Dr. Sasa in a ST Hau Go dan in hong gawm tuah zo ding in na um hiam? In hong gawm tuah leh, federal taktak in ahi zo diam cih maw? Amah makai ahi hiam cih zong tua en leng. Amah pen tu laitak backbone nei lo makai ai ve, Dr. Sasa pen. Bang hanga backbone nei lo ci hiam cih leh, a mi in amah pen dena kigen banga a dinna pen CC tawh ding. CC sungah Mara bei ta, bei siang lo, a hiang bei ta a mi tite. Laileipi pen CC in teng masa, a hiang CB in la kik khin. Tua ciah Laileipi pen MDF, Mara Defense Force ten nei. Amah Mara Laileipi a suak Dr. Sasa, medical doctor pa pen tun CC tawh ding. Tua ciah cinopna ama kuda in makai khat in mi a neih kei le amah pen huih lak makai. Gentehna-in ama gen ngei khat bang om hiam cih leh, Yangon i teng khit ciangin ah letnet pen mu yaw ta ke doh ci ai ve. Phia ciah leng me hong suak ai ve maw. Yangon teng khit ciang mu yaw ta ke doh phia ciah me. A yang tun kum 4. Tua le Yangon bang ciang kiteng khin. Cinopna masa tua pen big dream neih pen khelhna hi lo. Ngimna lianpi neih pen khelhna hi lo. A yang mu yaw ta ke doh a cih a tun theih nading tua le Yangon teng nadinga bang ciang kisem khin. Koi tak ciang tua a strategy om lo thugenna pen tua pen practical lut ngei lo. Gentehna-in amah pen R2P a gen ai ve leh. Tua le Rwanda te nasia taka gam sung kithat in ah R2P kilamen ai ve. Rwanda te nasia taka gam sung a tul sawm loma a tenga kithatte nangen zong US in kin lo ai cia R2P lut lo. A lut lo cianga US pen taya suai hi liang ai ve. Ka gen nopna R2P cih khawng tua banga seihku yindan tawh a pai hi lo. Cinopna a mai field dena i gen. Amah pen yuta mahmah, amah pen midik, amah pen mipil, amah pen mihampha, amah pen mithupi, amah en zahtak. Ahi hang mi khat in thu a gen ciang a genna pen a hi thei thu tawh a kilehbulh le tua pen a hoih lo. Yangon peh tengpi in mu yaw ta ke doh letnet phia ciah leng me cih tawh kisai ah tun koi ciang tung ta. Kum 4 pha khin a dawn kimu kha lo, a mong kimu kha lo, a gui a zam kimu kha lo. Yangon khat vei mahmah zong ke nai lo. Sudan te nangen zong Sudan te, South Sudan hi lo, Sudan, Africa. A gam sung pen Rapid Force te na a teng khin dek pen tu nangen tua nangen zong tan kik ai ve. A miuh dau teng khin. Tuni a pen kum 4 tawlanzi sungah Yangon tengpi in letnet mu yaw ta ke doh phia ciah leng me cih pen koima kimu nai lo. R2P kum 4 koima kimu nai lo. Tua hi cianga Laileipi airport nangen zong a masa penpen ding hi mah ta leh Surbung, Falam Surbung ah vanleng tu thei. Laileipi a tu thei lo bang hang. I nainganzi pen Zogam ah ama hong leptuah ding pen ei lam hong pang le tampi tak hoih zaw inteh. Bang hiam cih leh amah pen Zomi tawh kimemat zaw. Mara le Zomi cim limlim pen ki-innkuan zaw, kipemat zaw. CC ten hun khat ciang nawl khin ding in ah ST Hau Go Mandalay a professor sep sang suk zaw inteh. Cih khat tawh pen kei ngaihsut dan in, kei et dan hi. ST Hau Go pen pha lo ding a man. ST Hau Go pen Zogam ah lem lohna tuamtuam ahi zong, sep nop lohna tuamtuam ahi zong, a hang tuamtuam tawh a na hih nawn loh ciang zong Mandalay a professor na sem lai buang hi ven. Amah pen tua mah bang kha thei ding. Amah pen bang hiam cih leh a mite kudai in a dotnate pen a dawn ding haksa sa ta. MDF te dotna pen forum te ah dawng zo lo e. Cinopna ama a mite pen ei tawh kipawl nuamte ve. A huampi a CC tawh kilem zo lote in ama dinna pen CC pangbel hi na, mi nei lo kei khat a ding a cia tua sangin ah MDF te pantah zaw hen la, Zomite tawh affiliation hong bawl zaw leh tua in ah, CC te langah sabuai tungah kitukhawm baih zaw inteh cih khat kei bang ka ngaihsutna hi maw. Tulaitak Lamka Zomite ni tuah thu tawh kisai kipawlna khat lam khat lam a langlek lolo ding, tualsung buainate a kiam ahih kei leh a ven theih nading vaihawmna ah tan kikim le thuman a om theih nading bang tawnzia ci maw, strategy zanga bang danin kigel kivaihawm le hoih pen dingin mu na hiam ci hi. Hih pen, Zomite ci hangin ah Manipur lian pen Scheduled Tribe nam neu cia ciapteh, non Meitei pen nam 30 val pha in ah, cinopna tua nam 30 cih ciangah pen gentehna in Baite na hi leh nam khat, Gangte na hi leh nam khat cih bang, Zote na hi leh nam khat cih bang hi pai in ah, a tua nam a pai pawlkhatte bang leh Sukte leh nam khat cih bang hi kei lai in ah, tua bangzah a dong ciangah schedule pen baih taka hong kiti mat piu, baih taka hong ki-recognize. Tua in bang haksatna pi pia hiam i cih ciangah kikhenna baihsak mahmah. Tua ciang tua pen kikhenna baih lua liang ahih cianga hih bang thu khat om lian leh telkhelh suak ding pen baih zaw. Tua in kitelkhelh suak ding a om loh nadinga na khat peuhpeuh pen gui le zam tawh la pahpah lo ding thupi. Gentehna in tun hih a huampi a ei mun le mual tek om Lamka District, Churachandpur ki Lamka District pen Zomi makaihna nuai om cih pen a thukim khin kiu zongah pen tua hi. A sungah pen i sanggam Thahdote zong om. Amau pen Zomi a pom thei zaw deuh. Tua lo Kuki cia a pom tangtang zaw deuhte pen om nau siang gen leng Lamka District a tam om lo. Chandel a om, Senapati cih lamte a om, a hua a Tangkhul tawh om khawm kawikawi. Tua ciang India ah Manipur piahtana pen i mun i mual tek om. I sanggam Hmarte zong amau district om. I mun i mual tek om ahih ciang mah de, tua pen i mun i mual tek kizahtak ding, tua pen thupi mahmah. Ahi zong tua sanga thupi zaw lai pen bang hiam cih leh piahtana khat pen a neu munah a neu a phisin ding. A gol ah a gol a phisin ding. Tua piangte pen serious mahmah, buaina lian mahmah hi. Ahi hanga tua pen a level pen bang om hiam cih leh nam buaina hi lo. Gentehna in numei nauno kibuan pen migilo, lungsim hoih lo hi in, tua pen zong dingin tua pen punishment dan a sang thei pen a dantat ding hi mai. Ahi hang tua pen tua mi pen gentehna in tua mi bang hi leh gentehna in tua mi pen Chakmate bang hi leh Chakma buppi va nuai mang cih hi peuhmah lo. In tua mah banga i sanggam Tangkhul lamte, Ukhrul lam om diakah nasia mahmah uh in ah, amau pen non Meitei lakah tam pen ahih cianga amau in i sanggam Zomi a deih pha nai lo, Kuki a ci zaw deuh, hih Tangkhul tawh tengkhawm zaw deuhte bangte a hawlkhia mang leuleu hi leh zong senpi khin lo. Tua cianga tribal buaina pen a om loh ding le common enemy, Meitei i common, sorry, Manipur i common enemy pen Meitei hong suak gige ci, tua pen kipilvangsa, kigalgingsa om ding thupi sa ing. Hmar zong a thuak penpen, i sanggam Thadote zong, Kuki a cite zong nak thuak mahmah uh. inn le lo kihal, biakinnte kihal, khuate kizan, tua takah mapang khawm diamdiamte pen hih bang hunah buai hun hi dek suai lo cih pen lungngaih ding, khuangaih ding, ngaihsut ding kisam mahmah cih pen kei bang nak gen nuam ing. Tua hi cianga i mun i mual tek i kawmah i unaute om ding e. Ahi zonga Lamka huamah pen Zomite om ahih ciang, phaizawl kuamah pen Malte om ahih leh Malte om ahih ciang en zong va zahtak ding e. Chandar kimah i sanggam Thahdote om leh en zong va zahtak lel ding e. Ukhrul kimah Nagate om a, ei va om leh amau zong va zahtak pah ding e, kizahtak ding. Tua ciang i majority omna pen zahtak siam ding kisam, kituh lunglung lo ding. Tua pen thupi sa ing. Tua ciang a thupi penpen a pen ahih leh buaina pen lab bang kici hiam aw, a khawa khat theikhial ing in, na khat peuhpeuh a neu pen a neu a phisin ning, a gol pen a gol a phisin ning. A golpi ding pen a golpi a kipan pah khol lo in a neu a kipan zaw den e cia, tua a neu a phisin zo leng tua le gol lo ding hi cih tua. I nauno kibuan ahih leh tua nauno a buante muhna ka le namvai hi lo, a buante pen dan a sang thei pen a dantat ding. Sihsak a kul phel lo sihsak ding. Tua pen a maigam law tawh kizui a capital punishment a om le zong piak ding hi mai, tua pen minam muhna na hang hi lo. A mai case by case a gamtat ding tua thupi sa ngiat cing. Tua pen Zomi in zong nasa takin a, Zomi Council nasa takin a pan la ahih manin tua pen thupi sa mahmah ing cih tua ciang gen nuam ing ei maw.